pensée, de toute ta pensée. Mais n'a pas de quoi que nous invoquons un Dieu d'amour parce que Zambi est Zola. Le Dieu d'amour peut toquer Bokilana qui Congo, il y a que les Congo Kalunga. Walungi la mupabo, walungi la mubia bio. Zambi wa bonga. Zambi ya yenge, ye zambi ya ntungulu, ye zambi ya mbimba, ya ngyozoko, ya yonso. Un Dieu omniprésent, un Dieu omniscient, Nzambi na beto nangeke pingulaka. Nantangwi na bake tubaga na beto ke beto kangunza ke pingulaka, ba sirène to, ba bisieti to ya iki. Beno tubaga na bauke beto ke pingulaka. Un Dieu d'amour. Il a me pesa beto lulendo tuka ngolo. Il a me pesa beto kimbwanza. Il a me pesa beto mpeve. Il a me pesa beto ngolo. Na kuvana en contact na nchindampandu. Na kuvana en contact na bisimbi ya mazulu. Na kuvana en contact na bisimbi ya mbanza kongo ya mazulu. Na kuvana en contact na bisimbi ya lunungu. Et na kuvana en contact na bisimbi nyonso ya Nzamba bonga. Voilà pourquoi beto kele bangunza. Ngunza ni yani kele ba qualité nyonso Nzamba bonga. Alors, le Dieu que nous invoquons, c'est un Dieu d'amour. Na tangu na ngeke na kupokila Nzambi ya luzolo, nge aussi farange vwana na kati na luzolo ya kati na nge. Mais tu peux pas invoquer un Dieu d'amour na kati na tima ya nge kele na luzolo pe. Nge zola kutala pe bapatu na lupangu ya nge zola kutala pe bapatu na libundi ya nge zola pe kutala bapatu ke kuiza sakana na lupangu ya nge zola pe kutala bapatu ke kuiza sala ba besoin na lupangu ya nge. Est-ce que le Dieu il a ngeke invoquer Nzambi wa bonga? Est-ce qu'il y a qu'un Nzambi ya bonso ou bien que Dieu d'amour il a ngeke lombaka oto il a ngeke bokilaka kon son tango ngeke na kutuba mambo ya mulu ke simba kawe? Est-ce que ngeke talaka tete nzatulu ya nge? Est-ce que ngeke talaka tete il a ngeke na kuyidikaka? Parce que la ngeke na kuyidikaka ça prouve que Nzambi la ngeke lombaka ton Nzambi la ngeke bokilaka moya voix Dieu d'amour asidi moya voix la Nzambi ya luzolo il a ngeke lombaka asidi. Ce n'est pas un Dieu d'amour que toi tu invoques. Ce n'est pas un Dieu de cela que tu invoques. Il y a que les gens qui sont Nzambi kaka Nzambi Nzambi est-ce que maintenant il a pris la Nzambi maboko? Nzambi bonga tukuba mané tubingulanga Nzambi ya yenge Nzambi ya zula. Le Dieu de l'amour, Dieu de la paix. Qui si kaina ngekele na yizo ake faut la paix voanda. Qui si kaina na yizo ake faut pas pantou kota. Il faut que baba ba pantou. Quand tu partages, il faut pas ni boko yange ya gauche zamba kengere kabula. Kama na ngeke na kupesa mpangi kinkuchi. Il faut pas ni boko yange kwa kuzamba kengebe pesa mpangi kinkuchi. Ntambwina ngeke na kukabula mpangi masabatu. Il faut pas ma voisin yange zamba kengebe pesa mpangi mapapa.